Dakukti bukuk sengarok saw patal kina bubagrano kabraka bubagrano lasi masung saklaika bubagrani thani nakal sanana nai hini saw nerok kaha ke video nai di wan sugui bubagra pike madam ni bagai de ka nakaba bini motha tipra motha ni bagai de ka nakaba patal kina caya klaimani bagai de kap kha nakaba bini motha rok caya klaimani bagai de kap kha nerok kaham ke tewe se video nai di bubagra tam ni bagai kap kha saw ni bagai kap kha nerok video nai di haya kheba bubagra no kol khai singhoi nai di wai sakhan bubagra nang sulo tario kap mani tam ni bagai kap kha patal kina ni bagai de kap kha nakaba ni tipra motha ni bagai de kap kha bubagra no singhori nai di obo hai khe nerok klaimani belai ne saya nerok belai ne khorok sana walai renani khorok sana tola siklungani kok salayu abai ke dofa kathawi mana wan sukine dinro puilani simi JTPF basa kha tabuk sujora thaisa mung bubagrano yaksi koguide kok sakha yaksi tisaide kok sakha bubagrano de kapro kha nro wan sugui nai ne di takhuro khuro TPF thaisa mung de bubagrano nori kok sakha thaisa mung de kapro kha puilani TPF ni simi tabuk sujora nai ne jefro TPF Shillong thango Guwahati thango baire state thango thaisa phano bubagrano kari kok saya bubagrano songui mangse kok sa bubagrano tui kok sa mungke tipra mo thaw rok thangnai rok nuguna borok kok samani Onimes Devrama Sakha Jomatiya rok jati katal khosi tabuk sikha 200 বছর sode ka ekho Devramani kak thangmani boron thani gan gu krei lobui re samani hana lobui re samani krei ni saw 200 বছর sode ka ekho dofa khamani bosau tabogu Jomatiya thang tongkho busukhe Devrama si ni saw baya bro takhuro abo de thansani ko hafron rok tam khuk khiliya tabogu nakar sania ko Onimes Devrama te khoroksa hai sapiu ka komla koloi bosau ka khoroksa hodaw kra tipra dofhani hodaw kra maino gunno borok naisa jagui tongnai khoroksa tipra dofhani raja hai bokok dofhani bagi kok sai tongkro bo kok hamya saya sungje nangmani kok thaise phone sajagya ko hnei samani jorawo baike borok kok torkoroi kok sabrakha bo sak baksa de matong bo bai nakaba bini bufayong de matong hapro haine sini tipra dofharo kok tisauka komol koloi nakar sana nangnai sini tipra hodaw krani thaniwo tei Jomatiya ro Devrama ro te kubun tipra dofhano kari te kubun dofharo hapro siring tongka je tipra dofharok simi khoroksa khorongni social media o phai kok sakha khorang tisaka hapro norok sapu dekhai kha wan sogine di dofharo tabu thansa naitu guitone norok khnai nei di nor hapro thaisa mungde kok tisaka komol koloi tabu nakar sania ko Onimes Devrama tabu nakar sania ko kebang mangtai ke sikon kok thairo dofharo na hat khayo tipra motharo tipra dofharo na hamya saw Jomatiya dofharo na hamya saw riang rok no hamya saw apro khendro biang khari tong bijagi tong khorang tisana ya rungya thansa hamjangnai ro biang thangbai ka apro 16 tarik got nawo bhaina TPF rok puilani sakang saja Indigenous Day 16 tarik go palainai hnei announce khaija rok khumulung khumkoi stadium afro sakang no tipra motharo borok nor jaga meeting khaireya Indigenous Day palai reya hnei saja plan naboi meeting khaireya hnei borok cricket thangnai tongoyo jefro phaibai kha TPF rok phaika lama kasoi tokha fungni simi borok chengi dipor jora bujagmang tokjangmang lama tokjangmang dipor kheikha haproke media rok biang thangbai haproke bubagra biang thangkha fungni simi got nangmani boboni borok rok no mothani borok rok no hai takai de hnei leader no call khaina nangmani asut bui fungni simi meeting khaifai mani bujagi tokjagui tongpro sab joliya tongnai sab dukh naya tongnai